Amen. I think about sebethethile Amen. benza ke ilizwi lombulelo inyaniso into okokubana ke uba inkokheli iqhuba kazi abantu abezenza kwayo babona ngayo nyhani masiyibulele i-leadership yalapha yasinceda le nto uba sithathe iritaya sengezodwa uba siphangele wathi isincede kakhulu nakonto nawo ndiyabona uba zonke iritaya siyabulela kakhulu uqala kwi-leadership yalapha lokubuyisa umanyano ndifika apho umanyano lalapha kukhokhelwa isekethile Amen. apha ndithini ke kude kufikele ixesha lokubana make nizibambele hayi nalokuthatha nibambile nyhani nade nakufikisa kule ndawo manyano. I think ke before ndibulele ngakobawo ngale nto abasenzele yona babendinayo yokokubana I'm sure abantu abaninzi balapha kwaNomzana banxitywe umanyano olungekho qha befuna ukungena emadodana banxitywa khange bayive le nto yokuba unkquzo I can feel I can see ukubana le nto yokulima yenzekile umntu ke olingiweyo umbona naxa esegqibile into yokubana uyayihlonipha le nto because uyayazi njena ayihambi into yokubana before ndingene kule nto ndilinyiwe ndithestiwe into yokubana is it really what I want nale zokwazi nokumelana nee-challenges zayo and nina nibe nalo lakhe ndiyamuva uske nje besesitsho esithi akwabumanyano lungashiywa nani kodwa luthi noma sekuphethe nina niyazi ukubana once wathatha le nto you need abantu that will take this thing very serious kuba yayazi ulangazelelo benunalo kodwa uba bendingayifumani i-guidance kubantu abangaphambili abantu abakhokhela indlela nabenza le nto eniyifuna bendizoncitshwa ke kuba abantu bayancintsha umntu bengalahamba umanyano dibane nabo sebenxiba wathi nina anifananga nabanye abantu so nalena ke nenzayo njengoba kutshiwo into okokubana kwabanye bake bancintsha zange bayenza zezinye zemiphumela lena okokubana you appreciate le nto uthixo anibeke kuyo you appreciate ijeni eniyihambileyo nayo yonke into eyenzekileyo apha nempumelelo sinethemba ke okokubana noko nina anirojwanga noko anobuyuka even though sibabawela abantu abasebancinci bamabangena emanyaneni kodwa it's a joy and there's a great hope xa ungena abantu abakule age enkulu because sisithi awunongena kwinto kanti usazodlala ungena because of uthi ndimdala anoyokuya entweni ndingayazi uba ndiyothini whatever